Hareketli objeleri çekerken mümkün olduğunca enstantane hızınızın fazla olması lazım. Ne kadar hareketliyse aslında o kadar fazla bir hız, eğer yeterli ışığınız varsa hızın artması çok önemli. Yüksek hızlarda çekim yaptığınız zaman hareket eden objeyi çok net bir şekilde yakalama şansınız var. Ama ne kadar hızlıysa o obje aslında o kadar fazla da ışığa ihtiyaç duyuyorsunuz. Çok fazla ışığınız yoksa enstantanenin yanında diğer faktörlerde de değişiklik yapmanız gerekebilir.